i Sina i Svetoga Duha. Poštovani gospodine ministre i dragi domaćine današnje slave, poštovani gospodine gradonačelniče, uvaženi gospodine generale, draga braćo i sestre, narode Božiji, danas smo se sabrali u ovoj drevnoj svetoj obitelji da liturgijski proslavimo ovaj veliki praznik kojim molitveno se sećamo jednog od događaja iz istorije naše crkve i života Presvete Bogorodice, koji jeste jedan u nizu događaja u ispunjenju Božjega domostroja spasenja, kako mi to kažemo teološkim rečnikom, to jest u Božjem planu, Božjem promislu za spasenje sveta i čoveka. Zato je toliko Presveta Djeva Bogorodica, kao ona koja se našla jedina dostojna da rodi Sina Božjega, Mesiju obećanog i Spasitelja sveta, toliko poštovana u našoj pravoslavnoj crkvi i svi veliki praznici koji obeležavaju događaje iz njenog spasiteljnog života, bogougodnog života, a kažem i spasiteljnog jer se radi o našem spasenju. Ona se u ljudskom rodu našla kao jedina dostojna da bude majka Božija i njena utroba, kako se kaže u bogoslužbenim pesmama, ostala je šira od nebesa, širša je nebes, platiteraton uranon. Dakle, njena utroba je smestila u sebe Boga koga ni nebo, ni nebesa, ni čitava Siona ne mogu smestiti. A upravo zato što je svojim životom, svojom verom očistila sebe, osvetila sebe i celo svoje biće pretvorila je u hram Božji, srce svoje pretvorila u oltar Božji i njen život je bilo neprestano bogosluženje. Današnji dan i praznik u našoj crkvi jeste molitveni spomen na događaj njenoga uvođenja u Jerusalimski hram. Znamo iz istorije naše crkve i predanja naše crkve da je ona bila po Božjoj blagodati dar Božji njenim roditeljima koji su bili bezdetni, Joakimu i Ani. Oni kao bezdetni molili su Gospoda da im podari plod, da im podari čedo, a koje će zatim posvetiti Bogu. I oni su svojim životom, svojim molitvama izmolili od Gospoda Presvetu Djevu Bogorodicu i već u poznim godinama pravedna Ana rađa Presvetu Djevu Mariju i nju već sa 3 godine roditelji odvode u hram u Jerusalimu da ispune svoj zavet i da predaju kći svoju na služenje Bogu. Od tada Presveta Djeva Marija iz grada Nazareta zajedno sa svojim roditeljima odlazi u Jerusalim i tamo se posvećuje koje druge djevice, devojčice koje su bile posvećene Bogu, među njima, dakle, najveća, najdostojnija, najčistija Presveta Djeva Marija, koja je nekih 10 godina posle toga provela u Jerusalimskom hramu, molići se Gospodu i pripremajući se, iako ona nije znala, dakle, kakav je Božji promisao, ali ona je tako živela čisto i bezgrešno da se našla dostojna da bude majka Božja. I kada je došla u hram, prorok Zaharija, koji je bio prvosveštenik tada u hramu, uveo je u svetinju nad svetinjama. To je bio deo Jerusalimskog hrama gdje je samo prvosveštenik jednom godišnje ulazio, a u svetinji nad svetinjama čuvao se kovčeg zaveta gdje su se nalazile tablice sa Božjim zapovestima, Mojsijeve tablice, Aronov štab. To je bila svetinja nad svetinjama za jevrejski narod i nalazilo se u tom delu hrama gdje niko osim prvosveštenika nije ulazio. U taj deo, u tu svetinju nad svetinjama, prorok Zaharija uvodi malu Bogorodicu
jer je Duh Sveti onaj koji mu je otkrio šta će se dogoditi sa njom, to jest koji ga je uputio da uvede prestu djevu svetinja svetinjama, jer je upravo ona posle postala svetinja nad svetinjama, jer je postala oltar Božji, postala je majka Božja, i zato mi u našoj crkvi pravoslavnoj toliko nju i volimo i poštujemo, i nema ni jednog bogosluženja u našoj crkvi da se ne pevaju pohvalne pesme, tropari, kondaci, druge stihire i službe koje pevamo u hramu Božjem, upravo posvećene njoj. Ona je majka Hristova, majka crkve, majka svih nas. Ovim rečima, draga braće i sestre, želeo bih svima vama da čestitam ovaj praznik, da poželim od Gospoda zdravlja i blagostanja, ali isto tako da istrajete u ovom božićnom postu. Mi smo sada na kraju prve sedmice božićnog posta i većina naših vernika će se danas pričestiti, ali posle ovoga praznika i pričešća mi dalje nastavljamo naš podvig do praznika rođenja Hristova, kada ćemo u radosti dočekati upravo onaj događaj i praznik koji obeležava događaj rođenja našega Mesije, našega Spasitelja, Sina Božjega. Želeo bih ovom prilikom, povodom slave ove drevne svete obitelji, verujem da mnogi od vas znaju, a i oni koji ne znaju, da je ova drevna sveta obitelj još iz 14. veka, da je zadužbina plemićke porodice Mrnjavčevića i ovo je jedna od najznačajnijih svetinja grada Niša, to jest okoline grada Niša i Niške eparhije uopšte, i da je ova svetinja kroz burnu istoriju našega naroda delila i sudbinu našega naroda i više puta je bila i rušena, i pljačkana, i paljena, da bi se konačno obnovila najpre u 17. veku, a zatim u 19. veku. Posle oslobođenja od turskog ropstva, konačno je ovaj manastir ponovo zaživeo. Ovaj manastir je velika svetinja Niške eparhije i znam da Nišlije, i ne samo Nišlije, nego čitav jug Srbije, vole ovu svetinju, jer se u ovoj svetinji nalazi i čudotvorna ikona Majke Božje od Igitrije, koju su doneli ruski monasi kada su se naselili ovde, i ta svetinja se čuva u Paraklisu, u konaku sestrinskom. Naravno, svi oni koji ste ovde imate priliku da u Paraklisu celivati tu čudotvornu ikonu Majke Božje, a ja prizivam blagoslov Božji i blagoslov Majke Božje na naše drage domaćine i na sve vas, draga braće i sestre, jer ovom prilikom bih želeo da se zahvalim gospodinu Bratislavu Gašiću, ministru odbrane Republike Srbije, koji je zaista nesebično uložio veliki trud kako bi se uradio put do ove svetinje, ne samo put, nego još mnogo toga, i potporni zid koji je dugo čekao, godinama, skoro čitavu deceniju da se završi, i parking ovdje, proširena je porta manastirska i manastir je snabdeven potrebnim nameštajem, dakle, i mnogo toga drugoga. Mi želimo da se u ime eparhije Niške, u ime i ja u svoje lično ime, zahvalim gospodinu ministru, porodici Gašić, koji su zaista dali veliki prilog i veliki doprinos ovoj svetinji, i mogu slobodno reći da su se uvrstili među one ktitore i dobrotvore ove svete obitelji. Tim povodom doneo sam odluku da u ime eparhije Niške dodelimo najviše odlikovanje naše eparhije gospodinu ministru zbog njegovog truda, ljubavi i žrtve koje je uložio za ovu svetinju. Tim povodom orden svetoga Romana prvog stepena je najviše odlikovanje naše eparhije koje ćemo dodeliti gospodinu Bratislavu. Arsenije, po milosti Božje, pravoslavni arhijepiskop i mitropolit Niški dodeljuje visoko odlikovanje eparhije Niške, orden svetog Romana Đurnijskog prvog stepena, gospodinu Bratislavu Gašiću, ministru odbrane Vlade Republike Srbije,
za pokazanu ljubav prema Svetoj Majci Crkvi i nesebičnu pomoć pruženu manastirova vedenja Presvete Bogorodice u Sićevu. Dano u Nišu, 3. decembra 2025. godine, pravoslavni arhijepiskop i mitropolit Niški Arsenij. Dostojan. Dostojan. Kažem da je porodica Gašić pomaže ne samo manastire grada, to jest crkve i manastire grada Kruševca i Kruševačke eparhije, nego širom naše svete crkve, pa evo hvala Bogu i ovoj svetoj obitelji. Od Boga im želimo zdravlje i blagoslov Božji i Majke Božje da ih prati. Živeli na mnogo godina, svi, draga braće i sestre, a sada posle svete službe molio bih sve da ovde pored crkve će biti